Pedis ya, pedis. Tinggal sedikit. Oke. Nice. Enak sementara sampai di rumah. Bapak, enak juga.